Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ветерансене юбилей медалӗсемпе чысларӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫак кунсенче икӗ вӗҫлеме пуҫларӗ. Сӗт лавккаринчен чылай йӳнӗрех. Республикӑра нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсас ӗҫ хӗрсе пырать. Кӑҫал списока 500 ытла ҫурт кӗртнӗ. Республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче пин-пин ҫын тӑрӑшать. Паян ҫыхӑну отраслӗнче ӗҫлекенсем радио кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Кашнин хӑйӗн тивӗҫӗ. Вӗсем шанса панӑ ӗҫе чыслӑн пурнӑҫлама, республика пурнӑҫне тӗрӗс те туллин ҫутатма тӑрӑшаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак тытӑмра тӑрӑшакансене халалласа саламлӑ ҫыру янӑ. Ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, пултарулӑхра ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума суннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин информаци политикипе технологи ҫыхӑнӑвӗн комитечӗн председатель ҫумӗпе Валентин Шурчановпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думинче ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗ 15-мӗшӗсенче Чӑваш Республикин кунӗсем иртӗҫ. Михаил Игнатьевпа Валентин Шурчанов ҫак мероприятисемпе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Валентин Шурчанова ҫывхарса килекен уявпа Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе 70 ҫул ҫитнипе саламларӗ. Ҫак уяв ҫитӗнсе пыракан ӑрӑва воспитани парас ӗҫре пысӑк вырӑн йышӑннине пӗлтерчӗ. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗ Раҫҫейри пӗтӗм халӑха пӗрлештерекен кун пулнине каларӗ. Валентин Шурчанов та Михаил Игнатьева ҫитсе пыракан уявпа саламларӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пирӗн патшалӑхра пысӑк вырӑн йышӑннине ҫирӗплетрӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнӗ ятпа кӑларнӑ юбилей медалӗсемпе ветерансене чысларӗ. Тӗплӗнрех пирӗн тепӗр сюжетра. Шупашкарти социаллӑ пулӑшу паракан комплекс центрӗнче Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн уяв иртрӗ. Унта вӑрҫӑ, тыл ветеранӗсене юбилей медалӗсемпе, дипломсемпе, чечек ҫыххисемпе чысларӗҫ. Медальсене 12 ветеран илме тивӗҫрӗ. Аса илтеретпӗр, Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ юбилей медалӗсене кӑҫал нарӑс уйӑхӗнче пама тытӑннӑ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва хутшӑнакансем хушшинче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова тата Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов пулчӗҫ. Михаил Игнатьев пухӑннисене ҫитес уяв ячӗпе саламларӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ – халӑх пӗрлӗхӗ, хӑюллӑхӗ, паттӑрлӑхӗ, Тӑван ҫӗршыва чунтан юратнине сӑнлакан паллӑ уявӗ терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Сергей Рябчиков. Альбина Федорова. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн Следстви комитечӗн, прокуратура ветеранӗсене те ҫывхаракан уявпа саламларӗҫ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тылра Тӑван ҫӗршыва хӳтӗленӗ ҫак паттӑрсем. Прокуратурӑпа следстви комитечӗн тытӑмӗнче ӗҫленӗскерсем вӑхӑт иртнӗҫем сӑнран улшӑннӑ пулин те чунпа вӗсем ҫавӑн пекех ҫамрӑк, пулни-иртнине лайӑх астӑваҫҫӗ. Награда маншӑн питӗ пысӑк япала. Эпӗ шкулта та, колхозра та лайӑх ӗҫленӗ. Вара ҫавӑншӑн ман ӗҫе ун чухне ҫавӑн пек хак пачӗҫ. Вара ҫав унта та кунта та ӗҫленӗшӗн списока кӗртнӗ, что эп колхозра та ӗҫлесе, шкулта та вӗренсе ҫав наградӑна тивӗҫлӗ пулнӑ терӗҫ. Йӗркепе саккуна хуть те хӑш вӑхӑтра та пӑхӑнмалла теҫҫӗ ҫак тытӑмра вӑй хунӑ ветерансем. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗ пурне те пӗрлештерекен уяв. Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫывхарнӑ май Федерацин налук служби пире ҫак тӗнчене упрама парса хӑварнӑ конкурс ирттерет. Ҫӗнтерӳҫӗсем хӑйсен чысне хӳтӗлеме Атӑлҫи округне кайӗҫ. Кайран чи пултаруллӑ инспекторсем Федерацин налук службинче мала тухассишӗн ӑмӑртӗҫ. Сцена ҫинче хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма налук службин тӗрлӗ уйрӑмӗсем пухӑнчӗҫ. Концерта хутшӑнакансем Тӑван ҫӗршыв, паттӑр салтаксем ҫинчен 12 юрӑ шӑрантарчӗҫ. Жюри инспекторӗсем таса юрланине, сцена ҫинче хӑйсене илӗртӳллӗ тытма пӗлнине тӗрӗслерӗҫ. Анатолий Кузнецов хӑйӗн ушкӑнӗпе ҫавӑн пек конкурса пӗрремӗш хут хутшӑнмасть. Вӑл пире ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхне те уҫса пачӗ. Конкурс ҫинчен мӗн калама пулать? Вӑл пирӗн ҫак Чӑваш Республикинче ӗҫлекен пӗтӗм налук ӗҫченӗсене, налук пуҫтаракан ӗҫченсене пӗрлештерет, туслаштарать. Ҫавӑнпа та малашне те ҫакӑн пек конкурссене ирттерсен пит лайӑх пулӗччӗ. Хам эп ҫакӑн пек конкурссенчен пӗрре те юлман. Мӗнле каламалла, ертӳҫӗ хӑй кӑтартса пырсассӑн коллектив та ун хыҫҫӑн лайӑхрах пырать. Хамӑр та вот паян юрласа парасшӑн казак тумӗсене тӑхӑнтӑмӑр, казаки в Берлине юрӑ юрлатпӑр. Пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх вокал ансамблӗ номинацире «Огонек» юрӑпа Чӑваш Республикин районсем хушшинчи налук службин пӗрремӗш уйрӑмӗ ҫӗнтерчӗ. Пӗччен юрлакансенчен куракансем чи кӑмӑлланнӑ юрӑсем «О моя Россия», «Смуглянка» пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Нина Куропаткина, Сергей Рябчиков. Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫак кунсенче сӗт сутакан икӗ автомат ӗҫлеме пуҫларӗ. Унта Чӑваш Ен фермерӗсем хӑйсен таварне вырнаҫтараҫҫӗ. Шупашкарта ҫавнашкал сакӑр автомат ҫулталӑк ытла ӗҫлет. Вӗсен ҫумне кӗҫех тепӗр пилӗкӗшӗ хушӑнмалла. Сӗт юратакансем хальтен тутлӑ ҫак шӗвеке Ҫӗнӗ Шупашкарта та пӗр чӑрмавсӑр туянма пултараҫҫӗ. Юлия Федоровна ку ҫӗнӗлӗхшӗн савӑннине пытармасть. Сӗчӗ пӑхап та питӗ килти пекех, килти сӗт, ялти сӗт, килтен только илсе килнӗ сӗт пекех. Надеюсь, шутлап ӗнтӗ, тутлӑ пуль тесе. Шупашкарти сӗт сутакан автоматран талӑкра тонна ҫурӑ ҫак тутлӑ ҫимӗҫе туянаҫҫӗ. Унта ӑна 30 тенкӗпе туянма пулать. 7 тенкӗ путӑлккашӑн. Ҫавӑн пекех сӗт юратакансем хӑйсен савӑчӗпе те килме пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар администрацийӗ халӑха тутлӑ тата паха сӗтпе тивӗҫтерес ыйтӑва тахҫанах шута илнӗ. Тинех ӑна татса пама май тупнӑ. Автоматсем лартнипе хулара пурӑнакансем кӑмӑллӑ. 4 процентлӑ ҫуллӑ сӗте хаваспах туянаҫҫӗ. Хамӑр тӑрӑхра туса илекен тавара юратакансен йышӗ кунсерен ӳссе пырать. Сӗте хулана илсе киличчен ферма хуҫалӑхӗнчех сивӗтеҫҫӗ, йӳҫсе каясран. Ҫавӑнпа та сӗте юратакансем унӑн усӑлӑхӗ тата тути пирки иккӗленмессе те пултараҫҫӗ. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Расиль Мухаметов, Республика. 2012 ҫултанпа нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсас йӗркене улӑштарнӑ. Республикӑра ҫак программа пӗлтӗрхи раштав уйӑхӗнчен ӗҫлеме пуҫланӑ. Саккунпа килӗшӳллӗн нумай хутлӑ ҫуртсенче пурӑнакансем кашни тӑваткал метршӑн 5 тенкӗ те 50 пус тӳлеҫҫӗ. Программӑпа килӗшӳллӗн пухӑнса пыракан укҫапа регионти пӗтӗм ҫурта черетпе юсаса пырӗҫ. Кӑҫал списока 500 ытла ҫурт кӗртнӗ. Хӑш ҫуртсенче юсав ирттерме палӑртнине тӗп юсав фончӗн сайчӗ ҫинче пӗлме пулать. Тӗслӗхрен, Кӳкеҫ поселокӗнчи Первомайски урамӗнче ҫуртсенче кивелнӗ электропралуксене тӗпрен улӑштарса ҫӗнетнӗ. Пухӑннӑ укҫапа ҫуртсен тӑррисене, инженери коммуникацисене улӑштарӗҫ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама ҫынсенчен пухнӑ укҫасӑр пуҫне республика, хула хыснинчен те укҫа-тенкӗ уйӑрӗҫ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансен пысӑк пайӗ юсав ӗҫӗсемшӗн пухнӑ укҫана оператор урлӑ пуҫтарма килӗшсе татӑлнӑ. Вӑл ҫак ӗҫсене мӗнлерех ирттернине вырӑнти влаҫсем тӗрӗслесе пыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Николай Яковлев. Республикӑра туризма аталантарасси тӗп тӗллевсенчен пӗри шутланать. Юлашки ҫулсенче чӑваш туризмӗн тытӑмӗнче ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Ҫак кунсенче Етӗрне районӗнчи Сӑр тӑрӑхӗнчи хӳтӗлӳ чикки ҫӗнӗ маршрут уҫӑлнӑ. Хальлӗхе унпа шкул ачисем паллашаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те Етӗрне тӑрӑхне ҫитсе курчӗ. Сӑр шывӗн сылтӑмӗнче Ильин сӑрчӗ ҫинче куҫ умне 1941 ҫултанпа упранса юлнӑ окопсем, танк ҫулне пӳлме чавнӑ канавсем, траншейӑсем тухса тӑраҫҫӗ. Халӗ эпир Сӑр тӑрӑх иртекен хӳтлӗх чикки патӗнче тӑратпӑр. Ильина гора сала патӗнче. Ҫакӑнта Аслӑ вӑрҫӑ пуҫлансан Мускав хулине тӑшмансем илес хӑрушлӑх ҫитсен ҫак чикене тума пуҫланӑ. Ҫак чике вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӳллӗ пулнӑ. Мӗншӗн тесен Сӑр урлӑ каҫсан нимӗҫсем малалла кайма пултарнӑ. Хӳтӗленӳ чиккин маршручӗ 60 километра яхӑн тӑсӑлать. Засурский, Стрелецкий, Ильин сӑрчӗ ялӗсем, Совхозный поселокӗ тата Етӗрне хули патӗнчен иртет вӑл. Ҫак сӑр тӑрӑх 80 километр тӑршшӗнче танксене ямалла мар канавсем чавнӑ, траншейӑсем чавнӑ, эскарп текеннисем тунӑ, дзотсем, дотсем, блиндажсем тунӑ. Йӑлтах алӑ вӗҫҫӗн техника пулман. Пӗтӗмпе ҫав ӗҫсене тума 1701 ҫын пуҫтарӑннӑ Чӑваш Енчен. Ҫыннисем ҫирӗп кӑмӑллӑ пулнӑ, малашлӑха курса тӑракансем пулнӑ. Хӑрушлӑха, ҫав хӑрушлӑхра халӑха мӗнле ҫӑлса хӑварас текенсем тесе шутлакансем пулнӑ. Паллах, йывӑр пулнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи пурнӑҫа сӑнлакан Алексей Путин «Рубеж» кӗнекинчен илнӗ «Сурский рубеж» сценка хатӗрленсех кӗтсе илеҫҫӗ ҫак ҫулпа ҫӳрекен хӑнасене. Проклятый рубеж! Сколько можно? Фимочка, я умираю. Фимочка, ты слышишь? Ты каждый день умираешь. А вчера? Ты видела вчера, какие спазмы у меня были? Какие еще спазмы? Но когда вот здесь вот все перекрывает и дышать нечем. Аслӑ вӑрҫӑн ҫапӑҫу хирӗсем пирӗн Чӑваш Ене ҫитеймен пулин те, эпир куратпӑр, паян ҫакӑнта тыл халӑхӗ танксене кӗтсе илме хатӗр пулнӑ. И ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпир туризм витӗр тӗкӗнсе пӑхма пултаратпӑр ҫак аслӑ вӑрҫӑн паттӑрлӑхӗ саманчӗсене. Ҫавӑн пекех ҫак маршрутпа тухнӑ туристсем лаша заводӗнче, Совет Союзӗн паттӑрне Федор Орлова асӑнса лартнӑ самолет патӗнче, Кедр аллейинче, таврапӗлӳҫӗсен музейӗнче, Илья Пророк чиркӗвӗнче, Дерсу узла кинофильмӗнчи эпизода ӳкернӗ ҫӗрте тата ытти нумай вырӑнта пулса курма май килӗ. Кунта килекенсене сӑр пуллипе те хӑналама палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Евгений Анисимов. Раҫҫей Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗнче те Ҫӗнтерӳ кунне кӗтсе илме хатӗрленеҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗ умӗн унта банкпа туслӑ ветерансене пухрӗҫ, уявпа саламларӗҫ. Ун пирки пирӗн тепӗр сюжетра пӑхма пултаратӑр. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Вӑхӑтсӑр ҫӳҫе кӑвакартнисӗр, пит ҫинчи пӗркенчӗк хушнисӗр пуҫне чӗрере ӗмӗрне те тӳрленмен суранпа асра юлнӑ вӑл. Паттӑр салтаксем вӑрҫа вирхӗнсе кӗнӗ, пӗртен-пӗр тӗллев пулнӑ – Тӑван ҫӗршыва хаяр тӑшманран хӳтӗлесси. Фронтра та, тылра та ҫӗнтерӗве шанакан ҫынсем пулнипе ҫеҫ 45-мӗш ҫулхи ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче совет халӑхӗ тӑшмана тӗп тунине уявланӑ. Раҫҫей Перекет банкӗн ӗҫченӗсем хӑйсен клиенчӗсене сума сӑваҫҫӗ. Тӑнӑҫлӑх парнеленӗ ветерансене ятарласа хӑйсем патне чӗннӗ. Вӗсем валли концерт хатӗрленӗ. Пултаруллӑ ҫамрӑксем тӑрӑшсах аслисене юрӑ юрласа, сӑвӑ вуласа савӑнтарчӗҫ. Папа, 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 ты вернешься невредимый! Ведь война когда-нибудь пройдет. Мягкий. Родной, голубчик мой родимый, знаешь, правда, скоро Новый год. Я тебя, конечно, поздравляю. Я желаю вовсе не болеть. Вун-вун ҫул ӗнтӗ Раҫҫей Перекет банкӗ ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ куракан Константин Шевнин ветеран та ҫак уява килнӗ. Константин Григорьевич 68-мӗш ҫул ҫак банкпа туслӑ пурӑнать. Раҫҫей Перекет банкӗ Чӑваш Енри общество организацийӗсемпе те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет.